ühendas siiski. Jumal küll. Niimoodi. Läks ära küll ilusti ja nüüd võtame seesama koht, seesama koht. Aga hoidis ikkagi ära, hoidis ära. Nii, ja 7, mis ta meil siin on? Noh, võistlustelt tagasi. Just Tõnn praegu istub siin esmaspäeva hommikul peale võistlusi, vaatab, kas Toyota tervis on korras, kuidas on sõit olnud, kuidas on sujunud, mis nuppe ma olen vajutanud, kas gaas oli põhjas. Ja siis avastas huvitav asja, et tegelikult oli ka, et selle pühapäevasel päeval iga sõit läks auto nagu aeglasemaks aja poolest ja käitus kuidagi naljakat, aga Tõnnil on kohe seletus olemas. Mis avastasid siin see? Mis sa avastasid, mees? Muidugi pühapäeval sõitsin rohkem seal paremal rajal ka, aga see ikka nagu päris hirmus. Kiiruse logisid käidi siin siis, et meil on siin, et see roheline on siis esirattakiirus ja siis see sinine on meil siin, ütleme tagarattakiirus. Jah, see on driveshaft, aga põhimõtteliselt see on siis tagarattakiirus. Et kui ikkagi, kui siin nagu see esirattakiirus jääb horisontaali, siis tähendab, et auto ei kiirenda, auto kulgeb. Samas on ka näha, et tagarattakiirus läheb üles, et siis on, siit on nagu iga siis slip on niimoodi ära loetav. Eriti veel vaatsid, see on see raja teine pool, kus see teine käik läheb sisse, vaata, siis on viskab rattakiiruse lakke. Jah, siin on nagu näha ilus auto nagu kiirendamise joon ja rattad peavad, aga kui tekib niisugune amps sisse, siis on ikkagi ratas läheb ringi. Aga samas esiratas on ka väikse jõnksu teinud, vaata, siin ongi auk või? See ongi see, et temal peaks olema esiratta, peaks olema samamoodi tõusev kurv, aga kui esiratas teeb siukse nagu trepiastme sisse, siis siin on mingi jõnks, on ju? Jah, siis tema kiirus ei muutu. Vaevalt, et ta nüüd käidi siin 160 peal esirattast õhku tõusis. Ei, see on näha, see on jõnks. Auto ei kiirendanud, et siis on ja siin on samamoodi, vaata. Ja siin on ka 2 jõnksu põhimõtteliselt. No siin on neid väiksemaid veel, aga see on ikkagi kõige suurem. Kui teine käik sisse läks, siis see on põhimõtteliselt on niimoodi, et teine käik läks sisse 9300 pööret ja käigukast vahetas käigu ja kukkus täpselt meie mootori jaoks 7500 pöörde juurde, kus õige power algab ja käigukasti turbiin läks lukku ja selle koha peal sattus ka see jõnks seal tee peal ja auto läks käest ära kohe. Ja seal videos kohe on näha ka, et kuidas auto kiirendab ja teeb hästi järsu liigutuse paremale, et see on see koht, kus kohas pidamine nagu totaalselt kaob. Ma ei olnud selleks valmis, me ei olnud paremal rajal saanud sellist tunnet veel tunda, et kus kohas see täpselt see koht on, oleks selle koha peal suutnud nagu natukene siis pehmendada seda hobujõudu, aga seal oli vaja silmad ruutust Veljost mööda sõita, mida ei juhtunud, aga tegelikult on äge vaadata, kui sellist logi meil ju Rootsi ja Soome ajast me ei saanud selliseid asju. Need jooned olid sisult siledad. $4.65 Veljo Einberg võidab selle sõidu, 4,81 Viljar Mäeselepale. Põhimõtteliselt meil on diagnoos pandud, miks näpust läks. No jah, minu jaoks on tegelikult isegi võiks väikse ettepaneku teha, et Ootla autot sõidaks 200 meetrit, et võib-olla äkki jääb järgmiseks aastaks mõni auto rohkem ellu, kui midagi ei juhtu. Ja tegelikult seal on mõnel mehel juba mott üsna maas, ma vaatasin, rääkisin seal Vinissis mõne tiimiga, kes siis on võidelnud mitu aastat sellega, et raja esimene pool on sõidetav ja teine pool ei ole, sellel aastal eriti ja eks siis paista, kas viimane võistlus, kuidas see auto käitub, kas Ike läheb rooli või sõidan jälle mina, see ka veel on selgusetu, aga läheme siit edasi ja teiega näeme järgmine kord. Olge tublid!